Hari ini kita berada di pernikahan Lizar dan Selmin di Tanggang Maruang, Lampion, Kecamatan Sangalla Utara. Ini adalah pelaminan. Oke. Hai. Hai. Ini ada salon-salon. Paki salon. Paki salon. Kedapatan. Oh, di pala. Oke, gitu dah. Hai. Selesai. Begini tanganmu. Sini. Kena lipstikmu tuh. Susah jaringan. Ada yang pakai tuh, enggak? Atau Amora? Tidak juga. Ini mati jaringan lah. Sudah, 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 sudah. Iya. Pergi bersihkan dulu. Bersihkan dulu. Ambil. Toko mo, toko. Wah. Ah, begini. Ya, tidak boleh kayak begini sekarang. Tidak boleh begini. Karena lagi Begini, begini. Minta duit. Duit. Bisa mo. Nah, memang. Kode mo yang main. Bisa mo. Ada. Sudah bisa. Belum, belum, tunggu, dibersihkan dulu. Mama F. Oh. Anu, titipan atau laku tak pila lagi aku. Apa? Susah lagi. Sudah. Bisa, lihat tambah yang main. Susah jaringan, ah. Oh, iamo te kinitiri kumua iate mai kami keluarga do mai Palipu, mane tette' 5 na milling monina, bersumanga'. Pako iomo kate saba' iomo te salon inde tu mela-mela ma'dekorasi. Tara namela, apa nang tarung duka pole te tau di make up. Jadi, kurre sumanga' lako kalemi te kamu domai. Ko ianna mangkamo do, ta sadiamo kita to ma'rapu ta tammui tu anakta diong mai. Denmo de tampi HP-na nina, saba' mane tette' 5 na didodeng lonceng. Alarm. Iamo mellongna to mai saba' madi nang ponno penaanna la se. Uda tau kianu dikua tette' 8, 8.30 ta'pa narampo. Tapi iate rapunta domai, mane tette' 5 millikmo, natampemo to pe na pira. Tabe', kita to ma'rapu ta, indemo te. Ianna sadiamo do banua, o Paul, sadiamo raka do? Sementara. Male nasang mai tu kita, ia tenang tadi salu suruh ini nak. Oh, lain kan itu aku ini. Iya, jadi kua semangat. Mai mela-mela gitu. Jam 9 check-in di gereja. Cocok. Berarti mau 8.30. Iya. Di semua semua di nama ini. Di semua buda muane, apa sampai duka ila kata ki buda duka muane. Sama kakak Indira. Sama kakak Indira di bawah, Eta.